Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Егъау сахайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ президент схорзӕхджын кодта фыццаг ӕрсидты депутатты. Ног бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл куыд фӕахъаз уыдзӕн нӕ бӕстӕйы медицинӕйы райрӕзтӕн? Цины мадзӕлтты ӕхсӕнады фӕтк бахъахъхъӕнын барадхъахъхъӕнӕг органты архайд ацы хъуыддаджы. Республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр ӕмӕ вазыгджындӕр азты рахастой иунӕг раст уынаффӕ. Президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ схорзӕхджын кодта парламенты цалдӕр ӕрсидты депутаттӕ. Афтӕ ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта ныры ӕхсӕнадон-политикон уавӕры актуалон фарстытыл. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны областон советы адӕмон депутатты иу къорды, парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты ӕмӕ Централон ӕвзарӕн комиссийы уӕнгты, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйы паддзахад саразыны хъуыддагмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕн, нӕ адӕмӕн хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн рӕстӕджы сӕ лӕгдзинады тыххӕй. Хӕдбардзинады тохӕн райдыдтой Ирыстоны адӕм Бахойбавӕрдти берӕ малы бӕрӕгбонтӕ. Сумахӕн бузныг ӕмбӕлун байдайдзӕхӕн ӕма бузныг дӕр журӕ малфӕдӕрун кӕнӕн хорз бӕрӕгбонтӕн сӕвӕт. Республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр ӕмӕ вазыгджындӕр азты уӕды уӕлдӕр советы депутаттӕ рахастой иунӕг раст уынаффӕ. Республикӕйӕн равзӕрстой райрӕзты хӕдбар фӕндаг. Иу хатт ӕмӕ ӕнустӕм аскъуыддзаг кодтой Хуссар Ирыстоны размӕцыды нысан. Ацы хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн къахдзӕф раст кӕй уыд, уый сбӕлвырд кодта рӕстӕг. Во знаменование 15-летия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии депутатов парламента Республики Южная Осетия первого созыва Облохова Размета Васильевича. Кочиева Станислава Яковлевича. Джоева Павла Несторовича. Исиеву Динару Ивановну. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта вазыгджын политикон-экономикон уавӕрты республикӕйы закондӕттӕг органы стыр нысанмӕздӕхт куыст ӕмӕ алкӕд сӕрсидт дӕр йӕхи ирд ахорӕнтӕй Ирыстоны историйы кӕй ныффыста, уый. Кулумбегова Доментия Сартёновича. Котолову Салиму Дмитриевну. Уе ппӕтӕн дӕр зӕрдӕбарфӕ кӕнын. Мӕнӕн бар раттут мӕ сымахмӕ та стыр бузныг зӕгъон нӕ паддзахады къухдариуӕггӕнӕгӕн абон афтӕ кӕй фӕсидти мӕнӕ кӕй схорзӕхджын кодта. Афтӕ ма дзырд цыд ныры ӕхсӕнадон-политикон уавӕры актуалон фарстытыл дӕр, кӕцы аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕввахс рӕстӕджы. Коцты Зӕринӕ Гасситы Арсен, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак телефоны раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Аланӕн нӕ республикӕйы хӕдбардзинадӕн Уӕрӕсе куы банымадта, ууыл ӕхсӕрдӕс азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн, ӕмӕ йын загъта сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Дыууын августы Гуырдзыстоны ӕмбӕлон органтӕ Хуссар Ирыстонмӕ фехъусын кодтой, Никозы хъӕумӕ ӕввахс Леуахийы донбылгӕрон адӕймаджы мӕрдон буар кӕй ссардтой, уый тыххӕй. Абонмӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфӕг Аджиты Вадимы хъысмӕт бӕрӕг кӕй нӕма у, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ фырты ДНК-экспертизӕ саразыны нысанӕн арвыстой Гуырдзыстонмӕ. Так как прокуратура Цхинвальского района 17 мая текущего года было возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 105, то есть убийство без вести пропавшего Аджиева Вадима Рубеновича, 81 года рождения, нами было принято решение о проведении генетической экспертизы для установления степени родства. В связи с чем были отобраны образцы крови у близких родственников Аджиева, то есть у его сына. И по линии МПРИ были переданы грузинской полиции в селе Эргнети. Это было 28 числа 14:30 по московскому времени. Грузинская сторона, в свою очередь, заверила нас, что данная экспертиза будет проведена в максимально короткие сроки, и результаты мы сообщим вам дополнительно. Медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, уый нысанӕн нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ фонд Мир Мост Осетия-йы ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ сты алыварсон ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, кӕй фӕахъаз уыдысты нӕ бӕстӕйы медицинӕйы райрӕзтӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Джыккайты Томас ӕмӕ фонд Мир Мост Осетия-йы директор Тадтаты Таймураз бафыстой бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Документ бафыссыны хайад райста фонды цӕстдарӕн советы уӕнг Андрей Сергеев дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырды фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты медицинон кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ дӕр. Там график, это октябрь, действительно мы кого-то сюда привезем, либо это будет онлайн, как вот, как они, ну, те, которые есть, да. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ бадзырдӕн ис стыр ахсджиагдзинад медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны хъуыддаджы. Фонды директор Тадтаты Таймураз та банысан кодта, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ ӕмгуысткӕнынад фадат кӕй ратдзӕн ацы къабазы цалдӕр проект сӕххӕст кӕнынӕн. Фембӕлды ма банысан ӕрцыд, фонд Мир Мост Осетия ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн кӕй ӕххуыс кӕндзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры техникон ифтонгадӕй сифтонг кӕныны фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Поздравляю. Взаимно. Поздравляю. Я думаю, что начало положено, буду работать. Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой дарддӕры иумиаг куысты нывӕзтыл. Афтӕмӕй ацы бадзырд бафыссын у радон этап нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзты. Четкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Циндзинад ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй, уымӕ сӕ хъус дарынц барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Ацы хъуыддаг стыр ахъаз у куыд бинонтӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Кӕд раздӕр чындзӕхсӕвты ӕхсӕнгарзӕй ӕхсыны цаутӕ арӕх уыдысты ӕмӕ-иу ӕркодтой конфликтон уавӕрмӕ, уӕд ныр та барадхъахъхъӕнджыты архайды руаджы ӕххӕст цӕуынц закъоны домӕнтӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ныр стӕс азы нӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ чындзӕхсӕвты рӕстӕджы сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон фӕткмӕ. Уый фӕстиуӕгӕн цинаджы рӕстӕджы дзӕвгар фӕкъаддӕр сты мӕгуырау цаутӕ. Ацы аз январы мӕйӕ фӕстӕмӕ уыд фӕтк хъахъхъӕдтой 100 чындзӕхсӕвы рӕстӕджы. Уый фӕдыл мидхъуыддӕгты управленимӕ арӕхдӕр фехъусын кӕнынц фадыгон милиционертӕ, стӕм хатт та чындзӕхсӕв чи кӕны, уыдон сӕхӕдӕг. Мах фыццагдӕр уымӕн сӕвӕрдтой, цӕмӕй общественный порядокмӕ кӕсӕм чындзӕхсӕвы рӕстӕджы, беспорядочный стрельба ма ма цӕмӕй хылтӕ, расгуытӕ, цӕмӕй ма змӕнтой чындзӕхсӕвы. Алкӕмӕн дӕр чындзӕхсӕв ӕмбайда сӕрды иу хатт ме фӕнды, цӕмӕй сабыр рӕса. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды экипаж чындзӕхсӕвы рӕстӕджы фӕткмӕ йӕ хъус фӕдары йӕ райдианӕй йӕ фӕудмӕ ӕмӕ сын сӕхи фӕхӕццӕ кӕныны бар ис ӕрмӕстдӕр исты фӕткхалӕн цау куы ӕрцӕуа, уӕд. Кӕд ӕмӕ уыцы бон вӕййы цалдӕр чындзӕхсӕвы, уӕд фӕфылдӕр кӕнынц барадхъахъхъӕнджыты нымӕц. Ӕвшы куыст кӕнӕм, цӕмӕй чындзӕхсӕв сабыр рӕса, кортеджы ДТП-тӕ ма рцӕуа, вӕййы байдӕ ӕмӕ адӕм рахизын байдайынц, акъосгатӕй кӕсын байдайынц, акъосгатӕй ӕмӕ сбадын байдайынц акъосгатыл ма. Цӕмӕй ма сӕ фыдбылыз ӕрцӕуа кортеджы рӕстӕджы дӕр. Регламентмӕ гӕсгӕ фӕткхъахъхъӕнӕн рӕстӕджы милицийы сӕрмагонд нысайнаджы къорды сконды вӕййы цыппар кусӕджы, фӕлӕ куы бахъӕуы, уӕд куыстмӕ рацӕуынц уӕлӕмхас нарядтӕ дӕр. Бирӕ фӕсабырдӕр и, мӕнӕ уже уымоныджы куы райдыдтой вӕрын чындзӕхсӕвты, уӕд уже фӕсабырдӕр и адӕм дӕр уже уынын байдайынц, мӕ милицӕйы кусджытӕ лӕууынц, мӕ сӕхӕдӕг дӕр уже цъус сдержанный дӕр вӕййын байдайынц. Бирӕ ӕмбарын байдайы, мӕ йӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй милицӕ дӕр йӕ куыст бакӕна. 90 азты кӕрон ӕмӕ 2000 азты райдианы чындзӕхсӕвты ӕхсӕнгарзӕй ӕхсыны цаутӕ уыдысты арӕх. Ацы хъуыддаг тыхсын кодта куыд фысымты, афтӕ уазджыты дӕр. Уымӕй дӕр-иу хатт ахӕм быцӕутӕ асайдтой стыр хылтӕм. Ныр барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц фӕткмӕ ӕмӕ цинаджы рӕстӕджы ахӕм хъыгаг цаутӕ нал вӕййы. Четкъоты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ирыстоны диссаджы сатӕг уӕлдӕф ӕмӕ сыгъдӕг дон хорзырдӕм ӕндавынц адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл, банысан кодтой Къӕбысты бинонтӕ нӕ исӕн къордимӕ ныхасгӕнгӕ. Уыдон кӕд ныртӕккӕ Казахстаны цӕрынц, уӕддӕр сӕ фӕнд у фидӕны Ирыстоны ӕрбынат кӕнын. Хорз уаид, нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддаг ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ирӕтты куы сразӕнгард кӕнид сӕ райгуырӕн бӕстӕм цӕрынмӕ ӕрыздӕхынмӕ. Къӕбысты бинонтӕн Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр уыд сӕ зӕрдӕтӕн уарзон ӕмӕ ӕввахс бынат. Йӕ сабидуг Сергей ӕмарвыста йӕ ӕввахс хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы хсӕн. Фӕлӕ цард афтӕ ӕрдомдта ӕмӕ ныр бирӕ азты йӕ бинонтимӕ цӕрынц Хъазахстаны сӕйраг горӕт Астанайы. В 17-м году я был, были, в 19-м. Сейчас вот чуть-чуть подзадержались. Сейчас опять здесь. Бинонтӕ цалынмӕ Ирыстонмӕ не рцыдысты, уӕдмӕ сарӕзтой сӕ фидӕны маршрут, банысан кодтой, цы бынӕтты хъуамӕ феной, уыдон ӕмӕ дыууӕ къуыри ам уӕвгӕйӕ федтой бирӕ историон бынӕттӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Къӕбысты бинонтыл та радон хатт хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой Ирыстоны ӕрдз ӕмӕ нӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Я считаю, что это моя родина. Хоть я родился там, в Казахстане, но я считаю, что это моя родина. Поэтому я всегда смотрю, ну, по интернету всегда всякие красивые места, там озера, вот там озеро Кос, озеро Призрак. Вот источник недавно, вот, просто я его увидел, вот этот, который поджигаешь, вода горит. Вот. Я этот, ну, говорю, давайте съездим, я хочу сам посмотреть, сам зажечь туда-сюда. Ну, интересно даже. Так обычно, ну, церкви посещаем. Вчера вот в монастырь ездили. Къӕбысты бинонтӕ ма Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты авд азы размӕ дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Сергей йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы хорзырдӕм бирӕ фӕивта. Фӕлӕ ӕнаивгӕ баззад иу хъуыддаг – кавказаг рӕдаудзинад ӕмӕ ирон уазӕгуарзондзинад. Тут воздух, люди очень хорошие, очень гостеприимные. Ну, вообще, ну, вот сама обстановка. Мы хотя много где тоже ездили, но эту природу ничем не, ну, ни с чем не сравнить. Бинонтӕ фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстонмӕ цӕрынмӕ рацӕуын. Диссаджы сатӕг уӕлдӕф ӕмӕ сыгъдӕг дон хорзырдӕм ӕндавынц адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕмӕ ахӕм бынаты та адӕймаджы цӕрынӕй цы бафсаддзӕн, загъта немӕ ныхасгӕнгӕ Къӕбысты Любовь. Плиты Яна Коцты информацион рауагъд абон. Здравствуй, Россия! Самарайы уагъдцӕуӕг проект Россотрудничества минӕварады ӕххуысӕй хайад райстой нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдонӕн проекты фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыд хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон программӕ. Конкурсанттӕн сӕ активон архайды тыххӕй раарфӕ кодта минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕй цалдӕр Россотрудничествойы ӕххуысӕй ацыдысты Самарамӕ ӕмӕ хайад райстой культурон-ахуырадон проект «Здравствуй, Россия-йы». Уыдон уымӕй размӕ призон бынӕттӕ райстой конкурс «Уӕлахизы диктант-ы». Конкурсанттӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд сын раарфӕ кодта нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров. С возвращением вас! И хотел узнать, наверное, сначала дети расскажут, как им поездка, как ехали туда, как там прошло, как ехали обратно. А потом, наверное, вы как сопровождающий своими впечатлениями тоже поделитесь. Нам просто необходимо информацию собрать, чтобы понять, где мы можем быть лучше, в чем на будущий год. Проект «Здравствуй, Россия»-йы хайадисджытӕ банысан кодтой, йӕ организатортӕ кӕй бацархайдтой, цӕмӕй программӕ уыдаид хъӕздыг, алыварсон ӕмӕ цымыдисон. Сӕрмагонд программӕйӕ дарддӕр ма сын сарӕзтой экскурситӕ историон бынӕттӕм. Очень все понравилось, было очень весело. Хочу выразить огромную благодарность вот Россотрудничеству, который провел конкурс вот этот «Диктант Победы», благодаря которому я вот поехал в Самару. Мне там все очень понравилось. И сопровождающая у нас была очень замечательный человек, вот Надежда Дмитриевна Рассохина. Она с нами была, ну, очень, с ней было очень комфортно и весело. Мы узнали много познавательного. Нас водили на разные экскурсии. Так что я остался очень доволен. Ну, какие страны были, кроме Южной Осетии? Там были из Франции, из Камеруна, с Азербайджана, Таджикистана, с Польши, из Узбекистана тоже там были, из Монголии, из Приднестровья тоже там были, с Донецка. С Донецка там были очень хорошие дети. Суслан забыл упомянуть про молодежный центр. Да, мы там были. Первое, куда нас повели, это комната, где сидели офицеры, представители поисковой группы. Они рассказывали нам, как они работают, что они делают, чем занимаются, то есть патриотическое воспитание. Дальше нас повели в комнату, где были автоматы. Мы сфотографировались с бронежилетами, с автоматами, могли пострелять. Ну, это были не настоящие, конечно. Да, могли разобрать, собрать. Автомат. Да, автомат. В третьей комнате нас учили работать с дронами. Сывӕллӕттимӕ сӕ балцы уыд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг организатор Надежда Рассохина. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта балцы организатортӕн, ахӕм цымыдисон мадзалы хайад райсынӕн сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Вот в целом программа патриотического воспитания молодежи, соотечественников, российских участников. И мне очень это понравилось, потому что я, когда общалась с представителями Россотрудничества, с организаторами, да, мы тесно общались, делились своими какими-то моментами, предположениями, мыслями. И они говорят, мы, говорит, думали, получится ли, и нужно ли, и будет ли интересно. Потому что там какие-то есть регионы, которые, ну, от этого очень далеки. Да? Я говорю, все вы сделали правильно, это дети соотечественников, это наши российские дети, по большому счету, они должны все это знать. Они должны все это, во всем этом принять участие. Я говорю, это все очень правильно. И детям было интересно, знаете, даже вот, да, вот Франция, Польша, да, казалось бы, но им все было очень интересно. Они сидели, слушали, принимали участие во всех вот этих моментах. Узбекистан и Франция, и Южная Осетия, они все время были вместе. Уже все знали, что мы вместе. Вот. И я говорю, вот я усыновила с Узбекистана детей, из Франции. Я говорю, это тоже уже мои дети. Им было очень приятно. Тоже куча теплых слов было сказано в мой адрес. И я очень поблагодарила организаторов, представителей Россотрудничества, в том числе и вас, конечно, за предоставленную поездку и за очень правильную, грамотно составленную программу. Мне очень понравилось, что там были вкрапления патриотического воспитания. Сергей Комиссаров раарфӕ кодта конкурсы хайадисджытӕн сӕ активон архайды тыххӕй ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Оттаты Алена, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 23 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.